Just humbled being in the presence of God today. I greet you all in the name of Christ, the risen Lord and our Savior, who has enabled us due to his unconditional love for us. We're able to gather as one. Ai le tatu anga le tatu tapo inga ia le leile tu atu le avanoa e feo fo le alofa malanga le leo le tua tatu swallow pule le alofa le tua. Let's go and share God's love and tell that God loves you. Yeah, and so do I. And all the time. And the leile tua. Itemi uma. God is awesome. Let's tell everybody. Ile angango le whaalualu. Tala au mai. Maliu whale anganga mai. Au tatu sanga i le tua e ala i le tapo inga i swafo le tua te maa le alo. Ma le anganga pa ia. Let us all worship God. O le tangata fo mai e peo le mutia o naso. Mai e peo le funga o le vau. E wha peo na funga mai o ia. Au le alofo le ali mai le vau lava lea. E o i le wha vau i e mātatau i a te ia. From everlasting to everlasting, the Lord's love is with those who fear him, and his righteousness with their children, with those who keep his commandment and remember to obey his precepts. Let us pray. We are partakers of thy everlasting love, which have thrusted us into the beauty of this Sabbath day, a day in which we all rejoice and be glad in it.
Our triune God, who is holy and whole, we confirm that all will be well with the presence of your Holy Spirit abiding in us today as we uplift praises to thy Jesus' name. May it result in endless blessings for your children. O lo'o malu pui puia I mātou I lo alofa muti vale. Wa alaio na mātou lu fale manuia I lo paia ma lo mamalu. E tāpuai I la ua fio le tua sili e se. Alofa maawina mo I mātou le mautinoa o lo oto I lo wanganga paia. E moa I le loto tele e wha wawai le nei sauninga I la ua fio. Le tua o le mali ai o mātou loto. Whaafafonga mai la mātou titalo. E ala ia Yesu Kiriso le ali I whaola. Wa ai oi ma vala awa tuai nei. Amene ma amene. I le pese o saunia le tātua o whai pese o le viinga I le li.
I've seen some beautiful faces this morning. God is good. God is good. All the time. God is beautiful. Ia langa leo le tua. Tai au fia, tai au manuia, tai au tutoa, tai au tapuia. Le viinga e whafo I le tua. Ua o sole fitu wau, manino le tai au matango fie. Le alofa ma le anga le leo le tua. O leo a tātou silfai. Ia le fale o le tua wale tapo inga pa ia le nei tai au. A tua le lima whatalofa, trafa man malo I siu Kristu. Pa ia le kālesia. Sua lau sunga le toina ma le whalitua. Ma malo le au whai ngā luenga. Fionga le te whono. Sunga tia kon toina ma le whalitua ma malo. Ia te oe tēnā whauta māmatina te nane sa mō potu. A mesi o tātou usua malo. Ia malo le soifo maua. Malo le tai manuia. O le asi singa le nei tai au. Ia masaniai ti akono I le asam le asa. Manuia o tātou matua. Ia lofa ma le anga leo le tua le ana tausinga. Ma mai atu le pongsa. Ia leo tātou lia le nei vai asu fau ilo na lofa. Ma malu le au whai ngā luenga. Ta mama tina matua lo whengai pēa mo talvai. Ia me se lau te lenga le kālesia. O iai le anga le leo le tua. O iana a whea pei tātou whita ma whainga tāo le nei soi whuang. Ia e whaafitai le tua le nei tai au fau. Ma lei fua mai whanunga lei. Pa ia le tātou nu. Ia lau sunga le tofi. Le alo atu foi le kālesia. Ia wale tali suang. Ia e pea le file mua le tua pa ia le tātou nu. Le whalinga le mat whalalo. Whaafitai. E whaasino ia tea. Ai whai atu lau tala ono o le mata upu tau awele e kālesia e ala I ana tarutalonga. A o whai tau atu wa luanga I le tolu masina le ito e no fo ia le tino pulea I to whai ono I whatsa. Ono le tu langa o le o kimo, radiation na tau ave. I leo wa o vava ai atu leo lo alala mai le uso. Na o la ngona le muai leo le angango le whaafitai I le tua. Lua tolu masina tau ave le talavai he's still fighting le kimo. Ia e lewa whaasao mai e le tua le neita e au malo le on saif puleai. Malo le tali tinga. O le ngata I lea lewa tātou to e whale ma tātou tina ia malu. Vi ia le tua I le tau singa ma tātou uma pe ona mau e le moli mau. Ia le fionga le tiakono te tai o le nu. In our presence today, we also have the people of God, the mighty men of God. Vane au le au whainga luenga I lau sunga tupuola, fui maono, nautala, mese o tātou uso I awao. We also have another servant of God this morning, Mr. King. It's always a blessing to see you. He is I would like to say, Tanya, you correct me tomorrow at bingo. This is your significant other or your better half, or am I wrong on that? Okay. It's just a beautiful morning. It's just a morning that for us to press pause. O le teimi wa, au mai ai le tua le avanoa sei sohia. Taufi. Ma ieu towi loa. O au le tua. It's a time for us just to take a pause from our lives and her occurrences and just hear upon the words of God as echoed by the book of the Psalms is that be still and know that I am God. Tatu talo. We bow before you in reverence.
for that you are almighty. We glorify you because of your abundance, that we are able to enter your sanctuary. Thank you for loving us, oh God. Even though we don't deserve to be loved, but you continue to love us faithfully and unconditionally. These are the fruits of your love. You continue to nourish our lives. Protect our entrances and our exits from our doorpost. As we scatter, oh Lord, search life and its blessings. We look for peace in the surroundings. Many of our faithfuls, oh God, they have doctor visits every day, every other day, every week to seek treatment. But this is the day that you have made, so we all may rejoice and be glad in it, that you have put a pause in our lives for us just to sit in your presence and adore and admire who you are. Thank you for the opportunity granted for the community of faith to unite as one under your domain and in the presence of Jesus Christ, our risen Lord. Le tua o mātou patipatia le alofa le whātua oia, le whamaoni o lo wanga le lei, o leo o tau masuasua i o mātou ipu i le oli oli. O lau tau singa ma lo alofa tuli tuli loa, o leo o mawalunga i le nei tai au ma le whesire whainga. Le moli maua lau au au na ti akono, ta maalo pule au au lo alofa ma lau tau singa. Mātulongona le anganga whaafutai tamha. A wao le upumoni lava lo o ia pea i mātou i le whainga tau le nei lalo langi. O le malanga fo i le maliuma le oti le tua e le o whaititia. Ai whauta i le nei tau au fianga. I le nei a ailotu. O le olo langa malui i mātou i le alofa malo wanga le lei. Wa o ina fo i mātou i a wā fionga. A mātou fsanga i male maliuma le oti. Le ai le tu le amatanga leo le oli oli e fa vau. A wa foi wa umane e tu mata manga ila wa fio le ola. Na matu soifua mai ma le mautino, a iai le tai au iai le malama. E matu te malolo ai le nei lalo langi. O le ala sa ili le tu o le lalo langi ma lau whanau i le whatuatua i lau wa fio. I le ia matu tapu eina le ola. Ai meisio le ola atali. Whaaftai le mawalunga o le leitai au i la maleifua mai. Ta māmatina mātitua. Le aulu sina sio mātua tunu uma ainga lotu. Le mamalu mai o lau au whainga luenga i whaife aua o hao mo latu au ainga. Ia ta inane le poto mai o Samoa le tua o mātu o matau ainga. Se ia o lava i le loa loa le ngā luenga ti akono tina o alo mawhana uma. O mātou langona le wha maoni o lau tau singa, ai mātou wha leo i le angango le wha aftai ma uvi inga. Pea na pesea le tua le au whai pese le nei tai au, ia tu mau ia te oe le vi inga nei se i o i le wha vau. Nao na mātou tatalo, nao na mātou tui tui, ma whafola atua mātou langona mātou ngalunga. A o lau a fio le tua te pule au au i teimi, ai meiso le tuaso e whailo mai ailo finangalo. Whaaftai le tua wa vea oe whai ma mātou to manga e mapu ma malolo ai atunga lunga umma leola ai meiso whitai te tonu o mātou a inga mawhale. Ia vi ia oe le tua matu mau ia te oe o lava vi inga ono le taulango le soifua e ala ia ke riso Yesu o le ali imalo mātou whaola. O leo i aile lau ai, e toi tō mānatu ai le tua, o lau maliu, ai meise o le toi tū mānu mālo. O le mātou tatalo i le nei tai au. Ia wha upenga ina i mātou le tua, ia upenga la le anganga. Ia wha matua ina le mātou wha tua, a olu i tau ina ma whea to wha solo i mātou i peau vavale o le nei ola. Awane i mānu e lue, a ia taula pēa lo mātou wha moe moe i la wafio. Sila ane le tua,
I lau sila sila whatama. Le whainga tālo sa ngai mai mātou. Ia o inai mātou le tua ia whita. Ai ia whailo mai le ala le tua ni ia mātou mawai le manu malo. Maua le tua i le mori mau o le soifua malolo ino le nei e kālesia. Ia, o whatutu ngā tāne yasu. E ei teimi e manu malo ai le mai o mātou loto mānganga. E mātitiva i le malosi o mātou tangata. Ia e le tua whauta i le nei tae au. Ia pala le tino. Ai auene i o ia o mātou anganga. Pule au mai pea oi le tua. Whaafu ma whaala e ina i lātou ma mātou uma. I au wha malolonga. Mātou tatalo i le nei vaitau, le vaitau o whanau. E peo na mātou nofo whaatali-tali le sāpati o momua. Whamanuia le tāpenanga le tua o whanau uma Samoa. A wā le aso whapitoa ia i lātou. I le aso pai a tamiti. Alo whangia le ainga whaiaonga mō lātou tiute ma whaiba. Loto te tele. A wāwa umana e whau pengaina i lātou. Ia ilo mātou so soani sili ala i le anganga. Ta tālo fo i le tua. Whamanuia le nei ai lotu. I o mātou ta māmati nā wa avea o mā o mātou taitai. Ta toa loto. A vai sila sila ane le sātauro lea. A wao le whaalotanga le i whaifua. Na iailo na mafuanga ina ia whaawau le tala le se ia o lava iau ngā tupulanga i fia. Maua le manosi, whina upea. Au nei whaavai le tua. Au i o lātua au mo mātou lima le ngā ruenga. Mātou tatalo mo i lātua wauru whale. Samoa a inga ma le lalolangi wai ta tonu le nei maota ai meise i lātua lo sila mai. Iau benga te whailangi. Tō fusia i mātou i lau manuia. Ia sautua lasi lau whasoa. Au mātou tau iwi pēa le tua i le nei soi fuanga ma le lalolangi. Mātou tatalo le tua stemi o mamua. O le a foi se folanga wha le tala le lei. Ia folau lau o fio e ala i lo wanganga pa ia. Ai whao ngā ina pēa la mātou whatau. Wa le lau ai lea. Le o ngā tutonunga le mū lea la mātou whātua tuanga au le tawalunga le nei Portpitonga. Sau nia mo ta pena i mātou le tua. Ina ia mātou talia ma le ava ma le whaitete ma le anganga i te tawai. Ta mana tua le lalo langi mo na whesuia inga. E o i lava na whemauma wai pēa o mātou langona matangata i lawa fio. Ia tu mau pēa lo walofa mo i mātou. Ai ala vea ina i mātou mai ni whainga tāma ni pōpō ngālo o whtaiai. Ia tu wawa noi le ngā luenga o le anganga. O lo tu wālalo ma musu ina pēa lo mātou vai le ala o le manu malo. Mātou mana tua le loto o nuti mamoia ma nganga ua whaavavau. Ia i le wha mai senga ma lau wha mawhananga mo i lātou ma mātou uma. Mana tua e o lo ngā lana le fia ai ma le fia feinu. Mana tua le lalo langi e to tele wa whao a lātou ai a tatau o no puleanga malosi o taitai. Ma whaulurunga o mano. Au mai alo file mu ma lo ao la veai. Ina ia langona i pēa ia i lātou ma mātou uma. Le i olo o soifua pēa la pēa le tua e whaavavau. Le tua o a mātou tatalo ia. Ai le mawhai na tau fia, le tele ma le anoa noai. O mawhauwhaunga ma whaananaunga le tua o loto maanganga. E mamoli atu i lau a fio e le whaitete ma le awa e te tauhai. A o le mautinoa, e te pule whaasoa mai lo lava whilangalo. God, before we exit, continue to utilize us for your kingdom. Wherever it may be, we offer you our beings, that you be the sole controllers of our lives. Let it be a reflection upon how we live, that God resides in our hearts and our souls. Last but not least, we humbly ask all of our shortcomings, our failures, and our struggles, that we continue to show before you each and every day of our lives.
May we all be cleansed in the mighty and precious blood of our Lord Jesus Christ. Nia matu aleu mani o matu se, ia tanu mie le tunga maulea. Aia fotu wa mai ai nganga malangona, o salamo I la wafio. O la matu tatalo lea, whaatasi e matatalo le leo le tangata la vaia. E ofo I natu e ale le swafo Yesu Keriso, le ali imalo matu faola. Amene. Saunia la ufai pese. O le pese. O le viinga I le tua.
Wino le tuspaia. Tusai foi male, fasino manga le kane sia o e ale lana tusfaita waso. O le olo tatu ye ngā luenga le apostolo. E peo na wha mau le tustala luka i le tusi o ngā luenga. Silane le ngā luenga le mta aupo e lima. A e tatu whaitau mai le tolu sfutolu. Ia se i o atu le fast fulu. Our scriptures, according to our church lectionary from the CCCAS, it's found from the New Testament, the book of Acts, chapter 5. We will read from verses 33 to verse 40, and we will be taking it from our Samoan Bible. Join us while we read and meditate on the Word of God. Whaafonga maia, I la fionga pa ia o le tātou watua. Ua whaalongo I lātou, o na matua lo toa ai lea. Ua lātou tau pule pule, e whasioti e lātou. Ono whai atu lea o ia te ilatou. O tau Israel ue. I o tau ma mea o tau whaia I nei tangata. Ua mawai lea tangata, o na tū mai leo iuta o le kalalaia I o na pōna tū si ai le nuu. Ua na taitai ese le nuu e tō tele ua muli muli I a te ia. Ua o ti foi o ia. Ua whaasala lau ina foi lato umalava e na ana I a te ia. Whaitau se ia o le fast food. Ai a whai wa tupu mai le tua, tau te le mawhai o na whao matia. Ina ne e iloa wa o tau whaitaua I le atua lava. Wa usiu stai la tau ia te ia, wa a ami fo I la wa apostolo, wa sasa ia te la tau, ma whai atu. Ia so ia le tau tala I le ingo Yesu. Ona tuina atu lea ia te ilatou e o. When they heard this, they were furious and wanted to put them to death. But a Pharisee named Gamaliel, a teacher of the law who was honored by all the people, stood up in the Sanhedrin and ordered that the men be put outside for a little while. Then he addressed them, "Men of Israel, consider carefully what you intend to do to these men. Some time ago, Theudas appeared claiming to be somebody, and about 400 men rallied to him. He was killed, all his followers were dispersed, and all came to nothing. After him, Judas the Galilean appeared in the days of the census and led a hand of people in revolt. He too was killed, and all his followers were scattered. Therefore, in the present case, I advise you, leave these men alone. Let them go. For if their purpose or activity is of human origin, it will fail. But if it is from God, you will not be able to stop these men. You will only find yourselves fighting against God." His speech persuaded them. They called the apostles in and had them flogged. Then they ordered them to not speak in the name of Jesus and let them go. O upu ale tua. O a fionga pa ia o le tātou mataisili. Tātou a apa I le angango le tua na te whaamatala loto, whaamalamalama, whaapupula I le tātou vaivai. Ina ia o ngā foia wāfoi le nei sāvalinga. Wa amata lia le nei vai asu sātama. Ia I lau wa fio pēle vi inga.
le whamanu ma le whanetanga. Amene. O le masani o le nei au fia, a o ilona ulua isapati masina te tasi. We incorporate the Christian endeavors part. E mātu tu whaatasi ai ma le sauninga leo le autam whai. E whaasolo la i la. O le masina la o ki topa o lautongi ai le mawhitanga tamā, ma whanau tama po tau le lea. O le ale umi si whamtalanga. O le a to atu le avanoa. I le mamalu i le mawhitanga tamā, ia wasa o tō sao, mo le nei aso e ala i le mata aupu o le whaafawina. Mawhitanga tamā, ma whanau tama ma tau le lea, wo i le o tō tengi. Mo moan whaftai atu le soal toina. Mo le avanoa o maua mawhtanga tamā. Tulo na ia le tō taspa ia o le atua. Le atua le tamā, le alo, a le ngangsa. Pa ia le aso, a wai pa ia le atua e ona le aso. O safa penei, ai maise lava lua ia sa masina te tasi. E turi me tā ngau lava. E so i fua o so sa moa. Na iau whale ni maru. I lana tāpua ina. Ai maise lava. E tolia ina o le whamantunga pa ia le atua. E peo na iere nei aso. Talo atua i le nganga man whaloalo. Mawhitanga tamā i tūlai mai. Ia o le tau whai atua se opu. Mo molawa na fia whawhawina na mātou mawhtanga mo na mātou atua. No i mātou o ta mā e tumu le whale tonu. O te tangi lo ta mā e, ia te oia o Ole, usi whai tau o whamawhaina mo le auto mwhai. Ma walele e vangaria luka e lua. Ta lono whai upo e tolu sfulu iwa e o le lima sfulu ma le lua. Manatu au tū, o le si o manga e to tonu o le ainga.
si o manga I te tonu o le ainga. Ai mai le matua. Ua tupu le tama ma ua marosi. Lona loto. Ua tumu le poto. Ua iate ia fo'i le lofa o le atua. O le manatu mua ia whaavai I le atua. Whaavai I le atua. Ua tupu le tama ma ua marosi lona loto. Ua tumu I le poto. Ua iata ia fo'i I le atua. Le ainga le nei o Iosefa ma Maria. Ma Yesu. I te tonu le nei ainga. Sa tupu ai ei Yesu lona langa talamou. Sa awa o ina e ona mātua. Ma whioswani tele Yesu. Ma ta whai oi wha le ainga. Ta whai oi le tina ai mai se fo le tamaa. Pe ona ta ua mai o Iosefa o le kamuta. O le ngaluenga le na maua ai le tamaa o ainga. Le anu. Nga lue ai ia Iosefa. Ai whioswani Yesu. Le awa o ina lea o Yesu. Mai lon tama titi. Na ua o ina o se furu ma le lua tau sanga. Polo a ina lea sai kala o tuso tusinga inoa. Lea ngā ngā ia tuai I Yerusalema. Ai ina ua toi foi mai. Tau nuu Iosefa ma Maria le fale. Ua fiu su e o le ese Yesu. Una o le su e. O saili. Saili. Ai fatu a maua il malumalu. Tau nuu leo o Iosefa ma Maria ma le loto e ti ngā. O fiu ma ua su e oe. O le maua. Alare tari e Yesu. E se le mea nana lua sairi e ia. E te tau ono I le whale o lo tama. Leo a inga matua. I te tonu o ainga. O le manga mua. Ia whaavai le atua. Whaavai le atua. Mātai o asfulu ono. Asfulu tolu o asfulu walu. Whai tau. Oi. Ia, o le mātai o sifuru ono. Oi oni. Ioanes Fuono, Sultolo e Sulvar, Si fai kau mani mātai o sifuru ono wha muli muli. Ia, sulono fai po sultolo sulvalu. Ia, fai tau.
ia whawai i le tua. Oa rawi vilu le nei foi tau ratou whawhonga ma tatou wharongongo. Oa o lea foi na whawai mai e Samoa. Yo tatou tua a o ta oto mai te sa. Ia whawai le tua Samoa. O le tua ia mua mua Samoa. Le whawai papa lea pe ona mon mawai pe telu. O oil kiriso. O le alo le tua soifua. Whetalai e Yesu. O te whawai. Lau e kalesia lungo le nei papa. O Yesu kiriso lea. Manino ma malama iai tātou le. Soifuanga. Le whata oto. Le whale e whaulu o one ma le whale e whaulu o le papa. Le whale o whaulu lungo o le one. E ti ngā lama sta mai ngalu e oso mai ei. E malepe. Malepe ngō fie lama. Aisia. E wai leo maulu whawai. Malu e lue ngō fie le whawai. Nono inga o whato ila loina e mea whatau waa le whawai. A le whawai lea pe ona whetalai Yesu ia pe teru. Whawai a ele kalesia. O le papa e mausali. O Yesu ki riso lea. O le mangano na lua. O le matao i le atua. O le amatanga o mea lelei. Matao i le atua. O le amatanga o mea lelei. Whata o toi tolu. Pai upu mua e o le ono. E whai tau whamolmole. Sua malie malolono upo o le poto. Wa al matau ia le tua. O le amatanga o melelei. O le tiute tau ave leo matua. O le awa oina o whanau. Ai mai tali tau nunga whai utaia. A aia matua mina moto. I mangi e ngia ni for whanau. Lea leo winga o le mea. A whata mala matua. E ola wha sewa lo ina whanau. Wha manatu mai e tātou matua. Whanau o le tofi mai le tua. Mangalon tolu. A o le tama ma le tine i a tu samalo le tua. E feso e ono. E mua e o le wha. A mole fai tau. Oa whamanatu mai e nei tusi whai tau pare manatu o le automu whai le tiu te tau ave o mātua i te tonu o ainga ai maise le kālesia upo e masa nei Samoa o le ainga e mauai le loto malie o le ainga e mauai le loto malie
whamanatu mai le nei aso, i tiu te o tātou mātua, tautua nā, whanau o lo tofi mai le tua. Ai mai sai fo e ngā lue ngā le tua, le lo tō soifua ma tātou ngā lue ai. Ngā lue o whamalosi i man whamaoni, o le matau i le tua, o le amatanga o mea le lei ma mea mātanga o fio mo lawa. Ile, ngai taimi o le pālota ma whātōsina lea, whātōsina al tangata ia ina ia, pālota atu tangata ia te ia. Na maliu sa whai lotu ma waru atu le langi. Waru atu lea le awala le manuia, ma le awala le malaia. Waru atu le awala le manuia, siri lo leo le awala le manuia. Na fio mai le awala le manuia. Ai toi wawai atu le ala le malaia an whapea lea. O te fia i loa apo le ale mea le tupu i le ala le malaia. Ai mai le angeru ia talatu a. Ono alu atu lea. Tui il whaitoa. Ta tala mai il whaitoa. Ai wawai atu e ese le mea le whai. O lo whai inu na awa o po siva o fia. Pese. Fia tangata umama. Pese ma fia. A pia leo le. Oi. Ai mai foi e mala. Ia ali nei matua mana. Ia leo langa lea. O leo langa tonu al ni te tau moa. Le to e alu lea. Alu atu lea whai lea ngiru. Wa malia ia lo to la walu le. Ida wala lea la walu fia i. Whai lea ngiru tala au. Ona alu atu lea to tu il whai toa. Tala mai whai toa ai wawai asu. Ua matua sui atoa. Ona lea we mal whai tangi matui ma le lili wau ni. Whai mai no lan tala. O ese le mea no sau mo wa ia le o ese foi le. Whai mai tala le. I oi. Kai mi tonu anana i sa wai o le whai mato whato singa. Whato singa. Matua tātou te māmatina. O ar whato singa o tātou loto tu na nau leo langa. Ma ai whanau. O lo tofi mai le tua. Lo lato manuia mo le anga iluma. A mata mai tutonu o le aina. Ia alofa le tua. Ia o ngale mo le maua tama. Tua ti mata ai leo penga. O mafutanga matua ma whanau i tutonu o aina. O le a whai unu mato mau i le pese. O oelo matou le ali. Ia e sisi la lupa mai. E soso ani ai matou. Ia matou tapito lua. Ia ta alito. Ia alofa mai le tua. Mo pele soifua tala lau songa le tua ina ma le tina. A wale whatu tanu ina tofi matiu te peiro lua wala uina. Lofa foi le tua i songa i whaife au ma au. Lango sua le ngā ruenga.
ia maua le saunoanga ia whiunga ti a kono. Ia se whautuana fo ili maafutanga tina. Ia lo whare atua, pa ia sa mo wawhium papa ao. Mawalo tō soifua manuia. Whafua loa pēr le atua lo tō soifua. Au nanga i le atua ia whaio rono whingalo. Steimi o mua. O le asau noa tātou te mawha le anganga ia whiunga pa ia le atua. Ia alu malimana. Whalonga malimanino. Ia maua se vi inga o le atua. Ia manuia le mawhatanga te mā soifua. Se mea se pati mo le mawhatanga te māma. Tau le lea. E popo ana i mawhauwhaunga. E fia whaonga ina pēr le tusi whaite waso, le pēr na whatu langa mai le ka le si au au. O le matualo i le tolus furtolu, anga i le tolus furfa, a toi maua se avanoa si sila ma whaitau. Ai whamai le manu lauti, au le wha ana tina tia le wha masino atu. Our theme of discussion is that don't rush to judgment. But unfortunately, that's where we all, when something happens, we're already at the judgment. We don't need the details. We love judgment. To tele le la lolangi ele I o I sa o ngā whaloia por tulafono. Ele I pāsia ni o nātou pā e a vea maloia po ni whamasino. Ai mutu asia mpengi lawa I le lauino se whai unga. Majority of people, and I'm pretty sure many of us here today in the pews, listening abroad, never attended or had aspirations of going to law school. We never had a call or a feel of studying the law. But we are all good at that, passing judgment. We're so good at that we're great and quick in making and passing judgment among others. That's our context for today. It's built in a courtroom. We have the disciples who are being persecuted because they speak Jesus. So courtrooms was a norm for the disciples. Ele fau I le latou tu vai te tonu o fale famsino ma fatulai luma I latou taitai o le nuu. Ele fau I latou le melea. O le vaenga la leo le tusi e pe le tatu whalongoina. O le famsino nga leo lau so e taitai o le lotu yutaia. I le latou tua inga le. O le latou tāla ina fo I leo se le I leo Yesu le fta mali watu. Le lu I tau tele le na whengai ma so se so lawa le li I nā vai teimi. Tai o le lotu yutaia, tu si upu lau whausaio. Le nato ngaluenga le tau wha ititia o ne I ta tala tele le tala le ya Yesu. So they were persecuting these people who was proclaiming and talking about Jesus. Ele I mamau tele fta mai ana tanu Yesu ma toia whiwae. Lato ina lato te ena. For mai le maula tu si upu ma lau tau tai lotu. For mai se leo se masia le nao le lalolangi. For mai le lato tau whinga leo se alo. For ile nao le tu so fole. For mai o tau lau so o. For mai ole. O le tangata e whaavevesi. O le tangata na te disrupting le status quo le lalolangi ma Roma sa iai le nāwai tau. Mo taitai lao le loto yutaia o le aalawa I tui le mea na lato whaia I le au so ia. O le mafuanga fo ilene te punga mai ai le loto ita ma lato te ena le mea na whaia so ia Yesu le proclaim le whaalau tele. O le whaasino manga la le, o le po le whaamasinonga, le sa whai I latou.
Pa ua le iunga e lawina o le oti. That was the only judgment. O le iunga le o le oti. Ai fa mai luka tu stala le ngā luenga. Le whao ngai le upu leo le furious. O matua lotoa lava I latou. Pa wale mei le mafau fau lau tu se upu ma lau taitai lotu oti loa. They were so furious that they wanted to sentence the disciples of Christ to death. For mai le tala leo sai latou ma avatu I lumo taitai se swallow pule ma whai se unga. Tu lai mai lo la iare. La o au tu la fono leo kamanielu. Se tasio Pharisee. Ai fo mai na tu lai mai se li ile ma vatu le tu alalo I taitai o le lotu I utaia. Fa pela na tu alalo. Fa tertelengese. Fa tertelengese sa la tu fai unga. Se I toi nofo ma matau. Ma fau fau po sao le mele wa ngai ai. Ia la tu fai unga o le afai. O le winga le. O le unga le nao le po le winga le nao le tu alalo kamanielu le na sau no atuai. Mai wo ia fai atu loa ia I latou. A vela o apostolo ia fafo se I whaatali te isi mai. We have a person who advised the Sanhedrin Council. Wait a second. Don't be so quick in passing judgment. I wish we had many people like that today. Because when we get irked in our lives and we get stabbed from words, whatever they do upon us, it's all about retaliation, people. And then we already want to pass judgment on them and condemn them for whatever they have done. But listen to the counsel, the wise advice of Gamaliel. Hold on. Don't be too quick, but just hold on. Mai le tala ona ia whaamatala ina I leo le tala I latou fo ia na whaia fo ile nei mea le tala inga, le tau muli muli atuaile, le tōtele, la e tau mai ai tiuta. Fo mai whaataritali mantua fo I se le I fo ile au tiutele, whaia fo ile nei ngā luenga, alu o atu muli muli atuai tangata na maliu, ai na mau mali atuai fo I malania tala inga. E fo I iuta le kalileia. O le na fai foi le nei ngā luenga o le tau whaasese. Alu mariu. Ai mariu atu wai foi malania tala inga. O le manatu a kamanielu. Tō bea. Just leave the apostles. Tō bea a tonu e alu ma mau atu foi le tala le a Yesu le proclaim lau so oia. O le winga na opu ia wa fai nei ma tātou tusi faitau. Fa mai kangi kamanielu. O le nei o te whai atu ia te outou. Ia wha mamao ma ia nei tangata. Ma ia tuu I latou e o. A wa a whai wa tupu mai I tangata le nā sauringa ma le nā ngā luenga. No, it's going to perish. If aumatia, it's man-made. Ai a whai e tupu mai le tua. So mai le usoi. E tau te le ma whai au na whaumatia. Ina nei loa wa o tau whaitau a lava I le tua lava lea. Gamaliel's advice to the court. Just leave them alone. Let them go. For if their purpose or activity is of human origins, it will fail. But if it is from God, you and I, we will not be able to stop these men. You will only find ourselves fighting against God. Do we have any Gamaliels in the house? I never knew of him until I read this story. O kamanielu fa mai o se tasi leo Pharisee o ilonga. Mai o tangata, he was well off, well respected na vi ia le tōtele o le nu. O lona winga la e, o tangata e maulunga le sila o le nu ia te ia ma le tumalo. O tangata e lava, tangata iai le tō whāma le moe. O lewo tu lai mai ma whautua aua le vave. Tuu I le tua. A whai o tala ina o le au so e le moni e anuanua whaapeo na mau atu.
e le tu mau e le umi fo ilo nola e mau atu. Ai a whai o le tala e tupu mola. O lono winga lao le mea mai le tua. E ao la ia te oema tātou umona whai tete. Ne i meane o tātou whina uvale le whina ngalo le tua. O le whaasole a kamarielu. O upu nei wana toi suia maali e le whamsinonga o le au so. O le ana toi liuli wailango na ita o taitai i le tuoti o i lātou ia. Whai o le tala e pēna whamai le whaasfuru. Mai wa ave whafona o le sasa mawai. O le mea moni o le tualalo a kamarielu. That prevented them from dying that day. Le au fiai. O iei sau ngā luenga tualalo. O le afo ile lo loto o lau tualalo. Wa lavea iei so uso a tangata. Se wha la putonga. E o lava i lātou wa whai lātou ma lātou whili. Gamaliel advised the leaders of the Jews not to rush to judge, but save the lives of the disciples from their impending death. It's a clear sign that even God uses those people who opposes him. Fai longo on manino le fao ngā ina le tua sos tangata e o lava ia I lātou te te e ilona finagalo. See, God has access to everybody and everyone, even those who are called his enemies. O le fe au le nei tai au. Se o le vave vave. O le vave vave. O le vave vave le fa masino atu. Don't rush to judge others, people. E o lavi tangata I tamai. Tangata le wa fai tātou ma lātou whili. Awa tātou le mai loa e por tangata o lo whaonga ina le tua. Po nisi foi o lo whai le whinangaro le tua. O le mea moni. O le mea na whai a kamarienu. O manino ai. Po le a lama le tau mawhainga le ti apolo e whaato I lalo to e sea le tala le leia Yesu. We can't. Awa o le tala wola. E pēna whamai e le mori maule. I lātou ia. Le maftanga ta mafo mai e saili. Ai whamai la alu ta mano e asiasi le tala. Ma fia whaalongo I le tala. Whaatatau I le tua I le sunako. E lei whaavai le ukso. E ui lava na whasanga I male sa waina. Ai na whaawau pēo lātou ngā luenga. E I tangia oe I lau tāla inga. E le si toi fia whaalongo ia Yesu. E ino sia I oe. Ai pēna na maua le loto tele la ua apostolo ma la uso. O lulu I tau le nāmu I ta ua. Ia toto tau finangalo. A wao le tala le mawhaina tineia. O le tala le mawai o le tala foi e le muta. O le winga le nao le whaitaunga le leita e au ma le aso. I oe le au whatu tuae sa mua ma lau whaafonga mai. Se le mawhaina pēle me moni. E le ei foi se isi na te tau fio fia le finangalo whailo le tua. Pei ale manatu o kamarielu. A whai e alu le tala inga o le au soo. Ia mapea tolo no winga I le o se mea na amai le tua. Ai a whai e tupu mola. O lo no winga o le mea moni. O le finangalo leo le tua. O le wheau le nāmo le neia sa. O le tali suanga le ri. A o se lu I tau fo I lea I lau soifua ma le mawai. A o tātou wola ma soifua I le nei lalo langi. O le wha manatu ni o tātou maua pele toa. Maua pele toa. O tātou nisi o tātou tupu mai lo se pe fea alu lo ma le atoa. Maua pele toa. Maua le toa. Le wha toa ia. Ia whai ai ni whai unga te tau. Mini a tā whilinga tala whengai. Io e lo ai ngai. Ia I teimi e tāu ai fo I le whaatele ngese. We don't have to respond and give an answer at all times.
But there's times that we just need just to press that pause and give way and let God speak to us. I le tali au na tātou tali atu ai. Au le vave vave. Au le vave vave. Au foi le wha masino fua. That's not your job. You weren't called to judge others. Fai talia la tau. E leo se tātiu tō le wha masino atu. Ina ne I wha masino ina mai tā ua. E maua taitai. Ai le maua le tu alalo. Si o taitai. Paua lato me whai e whafonga ina le tu alalo. E anoa le taitai. A wafo I le lo loto le tu alalo. Si o risi le fatu le whaau te whiwha soa tua ilu uma le launga. O le tāua I o le tu alalo. The gift just to advise. These days many of us want to see others fail. Well, we have the opportunity to share and advise. See, we need to be keen on who we receive that advice from. Because the truth to the matter is that not all are for our best interest. But this is another important element of being a disciple of Christ, which we all in the house of God today, we are all disciples of Christ. We are called to help each other. We were called to advise, counsel each other. Those are Christ-like characters and traits, people. Ele maua mai le fale aunga, ele maua mai fale famsino, ai maua mai le fale o le tua na fatu maa fua ilo soifua, ia malo wola se o le tua lalo fatina, o le tua lalo fatama, o le tua lalo fa le fanau, se e anoa ina wafi o le tua, ilo finangalo, ia martalo to. O le tua lalo e manui ai fai unga fai. Ai a ese le ngango le tua lalo ma le fautua. Ona fai nei leo filinga fai. Ola fai tete. Ola fa alo. Assess. Mai tau mo mua. O le vave vave. No fo le lei lalo ma mafau fau le loto. Ai le ta ngai se ta fai unga fai. Mana tua lava nei to e ina malo ma tua. E se ele sao foi le lato filosofia. Fo mai o tātou tua au tātia mai malai. O le vave vave. Fo mai asa wasu wanga walu ngana alo o whaalongo ifo le mawhai. Fo mai a le fautuanga. Moe le toa. Si e whapena le sa ilinga le tō wha Samoa. E le whaalongo lango I sona malo sipo sona atapai. Asa ili lava I le tua le tali. O le whaau lea mo tātou uma. O le whaia le tātou whiriwhiringa. I le waainga mai whafo. Ai a fua mai te tonu le loto ma le anganga. Le ano fale, e leo le fale, a o le ano a fale. Ia ile manatu lau whasai o sau teimi. Wha mai foi lau tasu upise, o le popole, o le atu. Sau teimi a uma mamau atu tala ia. Tō lau le latu whamsinongo inu mo sasa lau. O lau apostolo. Mai tu la tolo e ho. E whai a uma. Anu a muta. Ai wane. Le tala fo mai e au. Fo mai le tala le I mawhaia fo I se whamsinonga. Po se pule au tai lotu. E ho fo I lau whaisaio ma lau tusiupu. O na tanu mia le tala lea. Mai o le tala na fatu e le tua, o le tala na soifua mai ai le tua, o le tala na oti ai le tua, o le tala foi lea, fa mai na toi soifua mai ai le tua. E le uma le tala lea, o lau mori mauola lea, o atu I tala I le tala lea, a wao le tala, e manui ai na, e ola malo lo ai foi nei. Pese.
Let us bow our heads before God in prayer. Almighty God, we come before you with grateful hearts, remembering the great sacrifice of your Son, Jesus Christ. We thank you for the gift of his body broken for us and his blood shed for the forgiveness of our sins. May your Holy Spirit be with us now as we partake in this sacred meal and draw us closer to you and to one another. It is in Jesus' mighty name we pray. Amen. Ua fa'ala e ina le atua al tama. La nei lau ai paia. E ala i le areto malewaina. Fa'atu saina lea i le toto ma le tino paia o le tātou ali i lona alo pena o Iesu Keriso. A o le fsi. Aisia. Aisia. Ona lona alofa tu noa. Lona alofa muti muti vale. Lona alofa le mavai. Lea na fio mai Iesu Keriso de le lalangi. Na maliu matoi tu manu malo mai i le oti maltunga mau. Ina ia matou tātou uma. Maua ele wha mangalonga pa ia o le atua. Ai meise le whaolutanga. Whaolina mai tātou. I o tātou ngasala. A lei sauni o tātou talia ina. Le areto maluena whaatusaina leo le areto tino. Ma toto pa ia o tātou whaola. Mua tātou watu le whaaftai le tua. O le whaaftai mo le areto, le au le saunia le awhionga te akono ia tuitele. Ia so ai mo le whaaftai mo le waina. O le a saunia le whionga tai whono ia mamea, mamai, malo awa tele. Taspaia tama le alo mariana paia ma toli le oina ro ai paia nei tula ai mo ma tu si i le vinga ma fa tai la o e po ma vai sopo i mai ero ra tu so forma ra tu wora tai au mata mo fie. Whale lau whanau kei siana. Ona mātou tātou inga le tua. Ia e maurunga ai ra urofa malawanga le nei. Walau kukuinga matalasi ai mātou me nā waiasu tona. Ai mātou te rei tā mo fia. Tino ro walo Iesu Keriso. Mo mora mātou si i whawhtai lau fio. Mana tua pēā,
mātou tāma mafu e aso, so mātou sui fua. Whawhitai tere le tua le wanga le le. Wa sa wha mora waru Yesu Keriso le nuna la au whala. Māngaro ai lau whanau ke isia. Whai o la mātou taria le tua. Taria mane angamu, whawhitai. Ia mwhamani. O mātou sui fua mo le mātou role le ki iei. O le mātou whawhitai le. E alo o lava swafa Yesu o mātou ore walo tuai. O whamatanga mai le langi le pa ia sisiri e sara o whio le tua. Ai o whaari e nungo sa tau o mātou ngā le tū no hono. E ala le lau whaaro tāna. Lele oto whawai o tū. Mātou sa pai a whātua o le ele. E toto pai a rawa whio no mātou te mai ana i no walo Yesu Keriso. Le malini mai no ngor sa tau. Le ana e wheta rai o whaia le nei. Mo i mātou le tangata ua sārai. Whaftai lau whauratana. Whaftai ke risoro o no sai mo no whaparipane. Ia māngaro le tangata e na sārai no. I suafa Yesu ke risoro mātou whaura. Amen. Ole tau mafutanga muli muli o le li Yesu Keriso maona so na tu Yesu i o latou ruma vatu le areto ma whape atu Yesu i ona so ma ue ia whaafitai ma whape atu o lo tino le nei ua tofi masui o tau. I o tau whaia nei mea whamantunga i atea. Ina ua umana lato ai whape atu Yesu si itia le ipu i o lato luma. O le ipu le nei o le whiangainga whau lea i lo toto. Ua whaamalinga ina mo le wha mangalo ina o tātou ang sala, ma le lalulangi. Su mai, akono. Tasi le nganga pa ia tau maruenga Emmanuel tau whaiva. Talia le areto, ta ofi se o tātou talia whaatasi.
Fetalai Yesu. O lo tino le nei o tofi ma sui o tau. I o tau whaira nei mea am whamatunga i a te au. Talia loa ma le nganga whaafitai. Sia ngana pa ia mautou, o weto mo wena. Tu sa lele, toto pa ia o tato li o Yesu Keriso. Ta ofisi o tato talia fatasi. Ina wo umana lato ai, si itia leipo i o lato luma, whape atu Yesu, o leipo le nei le whea ngainga fōlea i lo toto. I o tau whaira ni mea ma whamatunga i a te au. Talia ina ma le nganga whaafitai. Let us pray. Gracious God, Heavenly Father,
You have fed us the bread of heaven and the blood of salvation. Thank you, God, for never leaving us nor forsaking us. For we are sinners and fall short of your glory. But it's through your unconditional love that you sent your Son, Jesus Christ, to die on the cross and rose on the third day that we be forgiven for our sins and have eternal life. All the praise and all the glory and all the thanksgiving is given back to you, O God. Thank you, thank you, thank you. And it's in the name of Jesus Christ we thank you, O God. Amen. Le pese o saunia. Oi. Oi. Ei. Amen.
talo mo fai le atua lofa tuno ai o nisi nei o au whamnuianga o mato toi ofo inatu i lau fio o si taulanga whatau waa o le ala le nau o mato atu ma o le atu i lau fio whapa ia ina o whamunuia ina le nei taulanga whatase ai o mato tangata atu o toa ina ia whaungata tau mo lau fe au ma lau ngaluenga ona o Yesu. Amen. Good morning, church. Good morning, church. Good morning. Yeah, e se le matangofi o le tai au. Ne lofo le tua. Ya vane le pa le tapo inga. Tu la i le ava ma le mingao e tawai. Ya waz le nganga whaatai. Moli a wale ngā luenga le ne yaso. E ane le whafoanga tupu mei o le atunu. Au sa moa malau whafonga i lunga le ea. Tai nane le pa ia e tēne fōu mauso a malo. Te manatu lewa. Tapa le lofi o le tai au le tala lei. Ua ifo yutu sengi le whane lenga o manu ula le tai au mle aso. O lele unga soo i tumtumu o la au. A le vaupuna o soo le whamoe mai o le nei aso. Via leanga leo le tua. E tua le tama le alo ma le anganga sa. A wau pa ia le sauninga. Alo whaiwai tuai le pa ia le kālesia. A le ngā luenga na whitai tunga iai le sunga le toini. Mana vaina le whiau ta aua o le nei aso. A le whamoe moe so tawau so tuli. I luma o le atua e ala le tātou tapo inga. Moli le ngā whaatai. Le awhi whio mai ma le tala mai o au. E tātou si tau langa whaatasi le tua. Whaatai sa moa. Le asa o unanga e tena fōu. E wha wawa i pēna tātou whamoe moe. Ia. Le nati. Au le whaatupu ma le whaatamali. Le alo pele e suke weso na maliu lunga le satau ona oema. Tu mau ia te ia le viinga. Whaatai ona le ne aso ma le whamoe moe. Whamalo whamalos. Ia le kānesia. Se foi le nei tai au ta ua. Wheloa i maneisio tātou tau ainga. Tātou uso a malo. Noi maota le. Na wo pele maunga. Ia mal falitua. Ia maunga leo fōi neile. E falitua noa. Ia manisi o tātou ainga o mawhai o na waile nei aso. Au tātou uso ia. Ono tātou whaitapo inga whaatasi, whamalo, whamalos. I liu se tau talanga wane fuelafo le tala lei. Lau sunga le toina. Whamalo so sue, whamalo ta pena. Sa ili ele whaingo fie. Ne au ma le pōto tuli le tua. O whea iai le wheau e moli a wari. I kāle sia le nei aso. Whamalo whaatei whai le whaiba. Talo le kāle sia. Ia utu. Ia tumu ma ia tele. Ta mao ainga. Ia wale whamoe moe whale nganga. Ele ngata le mauan malo se le tino. Whaua wai pēa whaiba matiute. Tono le kāle sia. Le pūlenga ma le kālesia wau. Anga lele tua e aulua matua. Sunga le toina ma le whalitua ma ngā luenga. O whitai tunga i pē le aso mle aso. Ia wā nganga mo. Le lafu ma moe le tua i tono i tena fōwa ma lofa tai. Anga lele tua i toenga le nei aso. Ia wale nei sapati a matalio le nei masina. A le whai fuifot foi. Ingo le nei tausanga. Ia i wholaunga.
le anga le leo le tua. Ta ua le fionga le tia kono ia fe pule ai. Fa malo le lofo le tua. Ia alo awai pea mani o tātou tau ainga le lisi lea. Mai tau ngai e o tātou le kālesia. Lo mau i mai o le tino, ngase tu mau. Ia anga le lei pea le tua le paia le kālesia. Ia wa mai tino whenga iai. Manuia talawai, manuia le tātou nu. Fa manatu a fionga i te akona o ni ngalo. Fa pia tulunga le tātou fontanga. Pea mai ale sauninga. Fa aloalo, fa aftai. Leo le nuu whailo atua le. Tei ti a kono, to le ngai e fo i le alofa le atua o. Tātu sauninga le nei tai au, le to ese leo to e whasili. To le atu ma le avatele ono tātu la flafonga fo i mo le nei aso. Ia e maise le nei vai tau, mani forfolanga. O le tausinga o le tātu ngaluenga le whawhenga e mana i o tātu matua, i o le asolo whatonu ina ai. Ia o le Māmalolo, Toni Nautala, 5 se lau tālā, Tapen Tupuola, 2 se lau tālā, Malai Whaoa, Siolo Osa, 2 se lau tālā, Mapusua Sauvao, 2 se lau tālā. Te whono, po tima mai, 1 se lau tālā, Aule Tautala atu, 2 se lau tālā, Tue Autolua Vasa, 2 se lau tālā, Te Oli Isusue, 1 se lau tālā, Whepulea i to whae ono, Lua se lau tālā, ainga whai me so o to whai ono, toru se lau tālā. Te a kono, to iwa tui nei, se lau 5 se furu tālā, kelek singa tango, se lau 5 se furu tālā. Tai a opo Ripley, lua se lau tālā. Pete Solia, se lau 5 se furu tālā. Tai a mua to whai ono, lua se lau tālā. Tapen fui maono, lua se lau tālā. Whale le lofa fui maono, se lau tālā. Te a kono via manuwa, toru se lau tālā. Leila vanu, lua vasa, 2.5 tālā, malani lua vasa, 2.5 tālā, mana tua le li lua vasa, 2.5 tālā, tātou tina ya marua papa le malu, toru se lau tālā, whaaftai, Gustav ma Sophia Orkest, 2 se lau tālā. Ai lau Junior to whaiono, se lau 5 tālā, Victoria to whaiono, se lau 5 tālā. Jasmine, Faulalo, ma Anderson la yafa, se lau tālā. Tanela Siaopo, Sani Siaopo, se lau tālā. Sunga le. Whai launga ia piopa ulu, tāru tamaro, tātu mafuta pea, sunga le wao, lua se lau tālā, whaaftai tele. Tise whaangu se lau tālā, Naomi Whanga, lua se lau tālā. Nisi ona o tātou uso amalo, maunga mataito, lua se lau tālā, whaaftai. Tiana ma Renei, Paulia, 5 tālā. Tisi whai nei tātu tinao tātu mafuta, Elisabeta, Lavatai, lua se lau tālā, whaafitai tele. O le au whai ole, whawhenga ei mana o tātu mātua le tau singo ngā luenga, ono afe, ono se lau fitu sifuru ma 5 tālā. Ono afe, ono se lau fitu sifuru 5 tālā. Tātu taulanga tele, o nisi whai o na wha o mai mo le nei aso, Pe polea i to whai ono se lau tālā, kele singa tango 5 tālā. Se lau 5 tātu taulanga mo le nei aso. Tātu sene. Tamanga luenga i lau to whai ono. O sunga to ina i lua se lau tālā. Toni Nautala, se lau tālā. Malai Whaoa, Siolo Osa, 5 tālā. Mapusua Sauvao, 5 tālā. Te whono, po tima mai se lau tōru sifuru tālā, o le tau talatu, 2.5 tālā, tau tainungo leo, 2.5 tālā. I auto lua vasa, 5 tālā, ti o li sue, se lau tālā. Momoniua, tongiola, 2 tālā, whipolea i to whai ono, 2 tālā. Inga whai mea soo, to whai ono, 5 tālā, 2 tasi tuitele, 2 tasi tālā. Kerek singa tango, 2 tālā, tai au po Ripley, 5 tālā, Pete Solia, 3 tālā, tai au mua to whai ono, 2 tālā. Tinanga luenga, Doris to whai ono, e ono se 4 tālā. Lele vanu lua vasa, 5 tālā, Malani lua vasa, 5 tālā,
Mana tua le ilua vasa lima tālā, tātou tina ia malua papa le malu se lau tālā, whaftai, kusta ma Sofia Urkes, lima se fulu tālā. Sabrina Pulu ma whanau tolu se fulu tālā. Whātu punuu ma le peai tu whaiono lima se fulu tālā, ai lau Junior tu whaiono lua se fulu tālā. Victoria tu whaiono lua se fulu tālā, Jasmine Faulalo se fulu tālā, Anderson Leia Wha se fulu tālā. Tanela Shaopo, Pipiui se fulu tālā. Sani Shaopo se fulu tālā. Sungat Whailaunga, Pio Pauulu, Wha se fulu tālā, Whaaftai. Loretta Slade, Wha se fulu tālā, Naomi Whanga. Lua se fulu tālā, Lupe Whanga, Lima tālā. Sungai Amaunga Mataito, Lima se fulu tālā, Whaaftai. Chaplain Fuimaono, Wha se fulu tālā. Tiana ma Paulia Renee, whaasputa la, whaaftai, so tanga osa, lua sputa la, Tenai Alespeta, la watai, se lauta la, whaaftai, Rita manuma, lua sputa la, pela manuma, lua sputa la, tātou sene o laso nei tasi le afe ono se lau whaasputa matasi tā la. Whaaftai lima whaai, nganga le lau laue, ngona lava le tele o fuwhanga nei vai tau, i ala nganga le whaaftai, ma le whamalo, le ngata tau se ingo ngā luenga wā whenga iai mana i o tātou mātua. Ia o le wa ai lava le solo mai o le tō mā au mana tō minu sia ala fo le sene, whaafitai tēle lava i le o tātou ainga. Ngā tau tono le ka le sia ona i o tātou usua mā lolo, whai mai ma tātou mā futa, whaafitai, whamanu i o tēle le tua i lo tōu. Anga foai, ia wale tua malana ngā luenga whaatum tō matu meu o tō sea ma ngau ngau. Ia le nei vai tau, ia, wawai for kalena nau watu lungare. Tātou e kale sia, ia, lo tamaiti o lo, o li mai muna sao i luma. O le aso le tātou fono, ia i lesi fono tātou le amalo lor fono le kale sia. A elfa moe moe masalo le sa lo tolu. So atu, o le a whail tātou fontana. Mo le nei masina. Ia, o nisi forfolanga, ia la tuatu lungare tu lau le kale sia. Ia wale nei vai tau, manuia tele ia fuafanga le nei aso pe ata apet fideli mo le sia uma tātou i o tātou ainga manuia fuafanga le nei vai aso manuia o tātou matua ma lau tele o tātou e kale sia ma tātou soa malolo atu whaftai. Ele mata whaoloina se tala o te tāo fi foi wa vela whala. Ia ai me sei foi o isi anu bango le kalesia lo tutoi le nisa pati. Ai le tu whapo e wanga foi le anganga le tu lai a un mano fnofu i le ngalwenga. Le e fia watu pese langona tu sai foi ma le nita e au ma le maulungo le whaaloalo. E tala no so o le li i le mele o le loto malie. Mai o le taulanga lea e a fua mai ai whai ngā taulanga i le tua. Le mea o le loto malie, o le foa i malo wanganga a toa ma le anganga wa wha malieina, e tali whaitau i le pule whasoa le tua. Ua wawaina se tasi waenga lo o tau tamao, a inga le malos, ia ono tangata esela o au mau ma o tau le ngutu leo lo o tau talatu tulou. E le ma nofongungu ai le wha aloalo pe na ma wha alongoina, tai nane le mamanu le kale sia i ona ainga i fia. Ai ua whape nana whalau tele le mamalu foi o sa o au whanga poto, le pa o le au whainga luenga i whaife au wao, i ai me se foi le mamalu mai o le atunu. Ta mamatina mātua, e o lava i alo ma whanau le o ngā lue, i ai leo wa foa i ono le whaife au malona ainga. A maia ave iuta, e nenea i le tua ma atoa i le tua, le la auto soi fua whai taulanga. Le tau singa foi o le whaife au, o lo tau fitai tungai i asa uma le soi fua ma leola. Wa le ngata i le aso safa apitoa pe na iei le neitai au, ia o asa uma le tatu maafutanga. Ma nganga whaafutai le i le uma i le tua, i ma vivi i whaiae i le tua, ma whao ngā ina pele ma vai vai, a wao tau pa ia ma o tau whingalo. O lea, whaafutai le whaatupu, o la o tau whaatamali, ai whaatalitaliea le whaamanuia le tua,
e utu pupuina le maulunga o lo utu au fuai. Le nā wa vatu se langona le lau fono e le to e whaaluaina a wafo tu lango le tatu sene ia i me se le alumango le nei vai asu na o le nei matua a mawhai ia wha matu mai le whanau le nei lava vai asu ia wale la tu pulo kalama i le asu wha moimoina o le a whaia le tatu i tu la masani o le a vatu ai fo inisi o wha sitilanga ma fo le folanga e a wala atu i whanau ia ma wha manatu atu i autou matua o lo o maua pele avanoa to lua nei a inga ia na wha ilo mai ia e fia whaia le latu tau loto i le lava susa ia e le tau fia e le mwhaino o tau fia au le angango le fia wha maupopo ia i mese le tu pepa le tatu purtini o lo o maua pele avanoa i alo ma whanau e fia paputisoina ia wha wawe o mai wha mole tu langa pe na masani ai e ni ata pena ai le wha moi o pepa ia walo ma whanau wha aftai asi ma lo o tau mamalu ia wafo i le ngā luenga o lu fale mai le mātungo fiema le la le lei o le tua e ale i o tau ngā luenga ma o tau whaiwa lo filima le teo teo ina o le tātou fale nei ia i mese ai le sakala meta lea ma lona saunia le lei o le tatalo whai pēo le whai au ma le ekalesia anga le leile tua ma sanga wha manuia i o tau whaiva ma tiute ti akono a tau vai ia tau lai i le tua i maua i le atuanga manuia tele le nei vai aso wha muli mai alo ma whanau e wha awau le tatu ngā luenga le nei aso e le umi ai wha muli mai e fia te pena ma atoa a wale tua malana wha fonga ai meise o tātou mātua ma Samoa nei. Toi mamoli na wale anganga le whaaftai. E leo maua uma o tau swafa. Ai ese foi le ngona e o sofa ia. I leo tau awhawhi o maima le awhea o le nei a ailotu. So tai ai ma le tua i le nei tai hao. A tala lua le maaftanga, anga le leile tua i ainga. Whamanuia le tua i fale. Ai meise ai foi o tofi, manganuenga, o loo whea ngai mo toa e alo ma whanau i te tonu o potua aunga. Tala ngā vai le nei vai aso, ia mamana pea a au le tua, ia maua pēlo o to soi fua maloloina. Nā wa o tu sia i tua re tātou purtini, e whaopopo ai ma le tele, o tātou tau ainga, ia mana tuane wha manmole. E o mai le so, o lena toi wha ailo mai le taitei fono, tātou tāpua ia lona wha moe, o tu atu lona swafa e whaatari se transplant o le nau ta inga o le nei tama e fia o ngā ma fia umi mo le ngā luenga ia i eitemi o le onga tusa aile le maalosi o tino tātou nofta talo pele ngata ia ma mai ia ma o tō uma o ta māma o tina ia leo ina i le tua le nei vai aso tātou wheilua i la susao mamua wha maalo losi mai sangi mai a wao le aso e whaasine o tō walo ia ma whanau ia ma ua i le ngā ruenga. O le a whai uina, le tātou tāpo inga i le tatalo. Aua lava le tua wa o le sivi inga o le tangata po le nei la alulangi, a o le vi inga lava i la wafio e mau lea e whaavavau. Le mātou tatalo, o le a mātou tu ua ma whaiese mālo longa. Whaawau nisi fatua inga o wane sa pati malona pa ia. Mātou tatalo le tua ia tu mau mai ai mātou ma lau whana uma. Le manuia ma le file mua o le tua le mātou te maa. Le alofa wha maoni ma le sitiri ese o Yesu ke riso le mātou li ima le whaola. A o le maaftanga tu mau pēr ma lau lava nganga pa ia nei se i o i le whaavavau lava. Amene.